オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はバネッサ先生です。バネッサ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。バネッサ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。 Bonjour à tous, c'est Vanessa. Comment allez-vous? Bien, j'espère. Moi, je me porte à merveille, surtout que nous sommes enfin au mois de décembre. 皆さん、こんにちは。Vanessa です。お元気ですか？元気だといいな。私は12月に入ったのですごく元気ですよ。 C'est le mois de l'année que je préfère en France. Parce que c'est le mois de Noël. Bien évidemment. Les villes brillent de mille feux, les magasins diffusent les chants de Noël, et c'est le fameux moment de sortir le sapin et toutes ses décorations. C'est tellement magnifique.12月は私がフランスで一番好きな月です。それはもちろんクリスマスだから。街がイルミネーションでキラキラして、クリスマスソングが流れて、クリスマスツリーが飾られて、とっても綺麗ですよね。Et il n'est pas nécessaire d'attendre le 25 décembre pour recevoir des cadeaux et manger du chocolat.Non, non, non. Avez-vous déjà entendu parler de la Saint-Nicolas? でもね、25日までプレゼントやチョコレートを我慢する必要はないですよ。サン・ニコラって聞いたことはありますか？ Au Japon, ce n'est pas répandu. Mais en France et dans d'autres pays d'Europe,C'est une vraie célébration, tout comme Noël, qui a lieu le 6 décembre. De quoi patienter un peu jusqu'à Noël. 日本では普及していませんが、フランスやヨーロッパの他の国では12月6日に行われるクリスマスのようなお祝いです。クリスマスまでちょっと我慢するために必要ですね。Selon la légende, Saint Nicolas est un vieil homme, accompagné de sa petite mule. Il visite chaque maison dans la nuit du 5 au 6 décembre. Sa mission, récompenser les enfants sages en leur apportant des friandises et des petits cadeaux.伝説によると、サン・ニコラはラバーを連れたおじさんです。おじさんは12月5日の夜から6日にかけて家々を訪ねます。彼の使命、それは賢くしている子供たちにプレゼントやお菓子をあげることです。Il peut être accompagné d'un sombre personnage.Peu sympathique, le père Fouettard, qui lui est chargé de sermonner les enfants qui n'ont pas été sages. おじいさんは、色が黒くて、あんまり魅力的ではない、ムチを打つおじさんを連れていることがあります。ムチを打つおじさんは、賢くしていない子供に説教をします。Aujourd'hui, Saint-Nicolas apporte des petits jouets.
et à l'école, on distribue aux enfants de grands pains d'épices en forme du Saint-Évêque, des bonbons ou des chocolats. Saint-Nicolas défile dans les grandes villes et distribue des bonbons aux enfants. Il y a parfois même un feu d'artifice selon les régions. 今ではサンニコラは小さなお菓子を持ってきます。学校では子供たちに四季葉の形をした大きなパンデピースというケーキやチョコレート、キャンディが配られます。沖縄町ではサンニコラはパレードをしながら子供たちにキャンディを配ります。町によっては花火もありますよ。Pour les plus grands,C'est le moment de foncer dans les magasins acheter son chocolat en forme de Saint-Nicolas. Hop hop hop! もう少し大きな子供にとっては、お店に行って Saint-Nicolas の形をしたチョコレートを買うときなんですよ。Bonne Saint-Nicolas à tous! さて、本日のアラカフェットは、2部構成でお届けします。第1部は私、ヴァネサがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は、アンサンブルメイト様の普通研受験報告をお伝えいたします。それでは、本日のフランス語レッスンを始めましょう。Nous voici donc en ce début du mois de décembre. Et il fait bien froid, n'est-ce pas? さて、今は12月の頭で、随分寒いですよね? Eh bien, sachez que les Français ont beaucoup d'expressions pour parler du temps. En cette saison hivernale, je choisis de vous présenter celle que mon papa utilise le plus souvent. フランス人は天気についてたくさんの表現を使ってしゃべるということを覚えておきましょう。今回の冬のシーズンでは、私のお父さんがよく使っている言葉を紹介しますね。Il fait un froid de canard. Il faitUn froid de canard. Il fait un froid de canard. Tsumetai ahiru? Henna yogen desu ne. Autrement dit, il fait vraiment très froid. Chigau iikata o suruto, hondou ni totemo samui, という意味です。Cette expression viendrait de la chasse au canard, qui se pratique en automne, mais aussi en hiver, où le chasseur reste immobile pendant parfois plusieurs heures pour tuer sa victime. De quoi vous geler jusqu'aux os ? この表現は、秋や冬に行われるカモの狩りから来ています。猟師は獲物を殺すために何時間も動かないでじっとしますよね。骨まで凍っちゃうには十分ですよね。Une autre raison peut-être serait parce que lorsque la température devient très froide et que les étangs gèlent, le canard est obligé de se déplacer et rejoint des eaux vives.Ruisseaux et rivières. On en voit donc beaucoup plus. もう一つの理由は多分、すごく寒くなって、池が凍ると、カモが小川や川の流れの速いところに移動しなければいけなくなるのをよく見るからですね。Alors, si vous ressentez un froid intense, vous pouvez dire...もしあなたが強烈な寒さを感じたら、こう言いましょう。Il fait
un froid de canard aujourd'hui. Kyo wa mechcha kucha samui ne. Quel froid de canard! Nante samusa nano. Couvrez-vous bien. Ce n'est pas le moment d'attraper froid. Atatakaku shite, kaze o hikanai you ni shite kudasai ne. いかがでしたか？今回のようにしておくと役に立つフランス語のいとことは、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それでは、また！アビアントー！バネッサ先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回はアンサンブルメイト様の仏研受験報告です。仏研とは実用フランス語技能検定試験の略で、日本人学習者に最も親しまれているフランス語の試験です。取得しておけば就職や学業に役立ちますし、ご自身の語学レベルを確認し、学習のモチベーションを高めるためにもぜひ受験しておきたいですよね。さて、本日ご紹介させていただく仏研受験報告は、1級に見事合格されたひまわりさんの投稿です。毎日フルタイムでお仕事をされていて、フランス語学習の時間がなかなか取れずに悩まれていたひまわりさん。そんな時、お仕事が移動になり、毎日1時間のバス通勤をされることになって、この時間を利用しない手はない、と毎朝バスの中で問題集を解かれていたそうです。仏研公式ガイドブックだけでは問題数が限られていて十分ではないと判断し、エディションフランセーズの仏研合格のための傾向と対策、さらにフランス語名詞化辞典も購入され勉強されたとのこと。ヒアリングやレジュメの対策はアンサンブルの講師にあらかじめ YouTube のビデオを送ってもらい、それを見てレジュメを書き、レッスンで添削してもらったそうです。他にも、フランスのニュースを毎日スマートフォンで見て、フランス語のシャワーを浴びられていたそうですよ。試験後に自己採点をされた際、思った以上に間違いがあり、落ちた、と思われたとのことですが、見事に1級に合格されました。家にいながらでも、毎週アンサンブルのネイティブの講師と話をしていたからこそできた、とのお言葉をいただきました。ありがとうございます。改めましてひまわりさん、合格おめでとうございます。さて、今回ご紹介させていただいた仏研受験報告はほんの一部です。全文をご覧になりたい方はぜひ、アンサンブルが運営しているコミュニティサイト、クラブアンサンブルの試験体験談、仏研1級より、ひまわりさんの投稿をご覧ください。実際に受験した方ならではの役に立つアドバイス、勇気をもらえるメッセージが込められています。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば
自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛に、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。